Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou taaih bun nyei waac. Zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dauh gorngv yiem longx nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux ziangh biouv gitv. Naaiv se yiem Yo^han 15 zaang da'1 taux 13 yiemc. Yo^han 15 zaang da'1 taux 13 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Zaangc Diex hnangv haaix nor hnamv yie, yie yaac hnangv wuov nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv yie hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo ei jienv yie nyei lingc zoux, yie ziouc zanc-zanc hnamv meih mbuo. Hnangv yie ei jienv yie nyei Die nyei lingc zoux, ninh ziouc zanc-zanc hnamv yie. Naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Yie nyei lingc se hnangv naaiv: Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo wuov nor. Maiv maaih haaix dauh haih hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv jiex naaiv, se mienh weic ninh nyei gorx-youz siev maengc daic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou Ziouv Yesu dorh a'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah nyei waac-beiv daaih njaaux I^saa^laa^en Mienh. Ziouv Yesu yaac longc naaiv deix jauv njaaux ninh ganh nyei sai-gorx. Ih zanc taux mbuo nyei lungh ndiev aengx njaaux taux mbuo, njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih. Se gorngv mbuo mangc muonc nyei gorngv camv nyei naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mv baac ih zanc mbuo oix gorngv taux buo nyungc hmei nquaah fai buo nyungc ndiangx-nquaah. Mv daaih dongh mbuo jangx doqc baac naaiv yiem da'nyeic yiemc wuov gorngv taux. Da'yietv nyungc hmei nquaah se maiv ziangh biouv nyei hmei nquaah. Da'nyeic nyungc hmei nquaah se ziangh biouv nyei hmei nquaah. Da'faam nyungc hmei nquaah se ziangh biouv gitv nyei hmei nquaah. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv gorngv mbuo bun nqoi bun nzaanx yiem ziex norm deic-bung, mv baac mbuo maaih ziex dauh zoux nyei gong zungv fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix yiem Zong-Guoqv, maaih deix yiem Jaav-Zei Guoqv, maaih deix yiem Laauh Guoqv, maaih deix yiem Taiv Guoqv. Maiv gunv yiem haaix ndau yaac baac, mbuo maaih mienh muoz camv nyei. Maaih deix zuangx biouv, biouv yaac maaih ziex nyungc biouv nyei. Maaih deix zuangx ndoih, maaih deix zuangx hauv-ziu, maaih deix zuangx la'haux, maaih deix se zuangx mbiauh, maaih deix zuangx maeqc, maaih deix zuangx saqv yaac maaih nyei. Mbuo gorngv jienv mingh nor camv nyei, mbuo yaac gorngv mv nzengc. Mv baac yie sienx gorngv meih mbuo bieqc hnyouv longx nyei. Se gorngv yietv gorngv taux maiv ziangh biouv nyei nquaah nor, za'gengh maiv ziqc zinh, maiv lamh longc. Se gorngv doix zuqc mbuo zuangx gamh zaaiv biouv fai zuangx biouv-sui fai mbuo zuangx daaih nyei yietc diuh ndiangx fai yietc zungh biouv, maaih deix ndiangx-nquaah ziangh biouv gitv nyei, mv baac maaih deix ndiangx-nquaah kungx cuotv normh hnangv, maiv haih ziangh biouv. Mbuo laaic duqv ih hnyangx maiv ziangh, da'nyeic hnyangx ziangh aqv. Da'nyeic hnyangx yaac fih hnangv nyei, m'daaih dongh wuov diuh ndiangx-nquaah. Mv baac ninh daaih torngv dorngx gau, ninh baeng wuom camv gau. Da'faam hnyangx m'daaih dongh wuov diuh ndiangx-nquaah yaac maiv ziangh biouv. Se gorngv mbuo zuangx biouv daaih nyanc fai mbuo zuangx biouv daaih maaic, mbuo buatc mbuo nyei biauv-ndiangx hnangv nor, maaih diuh ndiangx-nquaah naaic duqv i buo hnyangx aqv, yietc norm biouv mv ziangh nor, mbuo a'hneiv nyei fai? Mbuo hnamv daaih diuh ndiangx-nquaah corc maaih lamh longc nyei fai? Zeiz nyei lorqc, mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv maiv lamh longc aqv. Mbuo yietc zungv hiuv duqv gorngv maiv ziqc zinh aqv. Hnangv naaiv mbuo zungv hnamv taux ndongc haaix yaac oix gaatv naaic diuh ndiangx-nquaah guangc. Se gorngv mbuo gaatv maiv ziangh biouv wuov nquaah guangc mingh nor, ninh maiv lamz ganh diuh ndiangx-nquaah, ganh diuh ndiangx-nquaah ziouc ziangh biouv gauh gitv. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux maiv ziangh biouv nyei ndiangx-nquaah fai hmei-nquaah zungv beiv taux mbuo lungh ndiev mienh. Wuov nyungc maiv ziangh biouv nyei ndiangx-nquaah se beiv taux haaix dauh, beiv taux haaix nyungc mienh? Laengz zingh meih mbuo caux jienv hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz, caux jienv zaah caux jienv dau oc. Yie sienx gorngv meih mbuo maaih deix se meih mbuo kungx hnamv taux yiem hnyouv gu'nyuoz zaah hnangv, meih mbuo maiv gorngv cuotv nzuih. Mv baac meih mbuo maaih deix m'nziex gorngv beiv taux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Aengx nziex maaih deix gorngv, dongh sienx liuz Tin-Hungh aengx leih Tin-Hungh go wuov deix. Maaih deix yaac m'nziex gorngv, beiv taux sienx liuz Tin-Hungh mv baac nqa'haav aengx daaux nqaang mingh zaangc mienv wuov deix. Hnangv naaiv ih zanc mbuo aengx juangc jienv doqc nzunc, liuz mbuo longx-longx muangx gaax oc. Yiem naaiv Yo^han 15 zaang da'6 yiemc gorngv, Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz-nzauc buov guangc mingh. Ei Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac dongh mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo doqc mbuo muangx longx nyei nor, mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv, dongh maiv ziangh jienv ninh wuov deix. Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu ganh gorngv, Ziouv Yesu se zoux hmei-maac. Mbuo yietc zungv se zoux hmei-nquaah. Ninh gorngv haaix diuh nquaah maiv ziangh jienv hmei-maac nor, zungv zuqc pitv guangc aqv. Ei naaiv nor mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, dongh maiv ziangh hmei-maac wuov deix se benx maiv sienx nyei mienh aqv. Naaiv yaac maiv zeiz kungx gorngv taux pou-tong maiv sienx nyei mienh hnangv, yaac gorngv taux mbuo nyei jiu-baang mienh camv nyei. Mbuo yaac jangx duqv nyei orqc. A'jang mbuo gorngv mbuo juangc jienv cai wuov, mbuo maaih deix gorngv, dongh sienx gau aengx daaux nqaang mingh zaangc mienv nyei mienh. Maaih deix gorngv maiv sienx nyei mienh. Zeiz nyei, yie sienx gorngv haaix dauh sienx gau Tin-Hungh, ninh aengx haiz Tin-Hungh maiv maaih mueix, haiz Ziouv Yesu hnamv ninh haiz maiv gaux maiv maaih mueix, ninh aengx daaux nqaang mingh zaangc mienv, aengx daaux nqaang mingh yangh ninh nyei loz-jauv, dongh kouv nyei jauv nor, jiez gorn wuov ninh daaih mv yiem hnyouv sienx. Jiez gorn wuov ninh daaih longc ninh nyei nzuih sienx hnangv, mv baac ninh nyei hnyouv maiv sienx. Ninh cingx daaih caux jienv jiu-baang zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh ziex hnyangx aqv. Mv baac ninh daaih maiv benx Ziouv Yesu nyei mienh, maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv maaih deix ninh mbuo zungv maiv daaux nqaang mingh zaangc mienv, mv baac ninh mbuo caux jienv jiu-baang yiem, caux jienv Yesu Mienh yiem taux ninh mbuo nyei seix muotv. Yie caux meih nor, mbuo lomh nzoih yaac mangc mv buatc gorngv haaix dauh aeqv, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh aeqv, maiv zeiz. Mv baac yietc nyungc mbuo haih mangc duqv buatc deix zieqv duqv deix nor, se dongh naaiv. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang doic, dongh haaix dauh maaih Ziouv Yesu nyei hnyouv, maaih Ziouv Yesu nyei eix, ninh hnamv Tin-Hungh nyei waac, ninh oix lorz Tin-Hungh nyei waac, ninh oix muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh, ninh nyei hnyouv yaac zingx nyei, ninh nyei hnyouv yaac baengh fim nyei, ninh yaac maiv ceng-hlo, ninh haih zatv ninh ganh njiec nyei, ninh ganh nyiemc zoux faix nyei nor, ei mbuo nyei m'zing buatc nor, mbuo hnamv daaih dongh naaiv nyungc mienh aqv, weic zuqc mbuo mangc daaih ninh caux Ziouv Yesu ziangh jienv nyei. Dongh yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 caux 23 yiemc gorngv taux Singx Lingh nyei biouv, se tengx mbuo porv mengh Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han 15 zaang naaiv deix biouv aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zanc-zanc jangx jienv gorngv, mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx taux daauh sienx taux mueiz, maiv zeiz kungx yiem mbuo nyei nzuih sienx hnangv. Se gorngv haaix dauh sienx Yesu yaac kungx yiem nzuih sienx hnangv, yiem ninh nyei hnyouv ninh maiv sienx, yiem ninh nyei hnyouv ninh yaac maiv bangc Ziouv Yesu nor, ninh kungx nduov zuqc ninh ganh hnangv. Taux nqa'haav laai dingc zuiz nyei hnoi ninh zungv zuqc dingc zuiz. Ninh zungv zuqc hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, ninh oix pitv guangc wuov diuh ndiangx dongh maiv ziangh biouv wuov diuh, bun wuov diuh ndiangx-nquaah nyaux nqaai ziouc nzaaux dapv douz-nzauc buov guangc mi'aqv. Mbuo lomh nzoih jangx longx oc. Se gorngv mbuo maiv ziangh jienv Ziouv Yesu nor, mbuo zungv maiv haih zoux haaix nyungc yaac zoux maiv cuotv haaix nyungc. Hnangv naaiv ih zanc mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung. Naaiv diuh nzung yaac daaih dongh naaiv deix Ging-Sou nyei eix leiz ziangh biouv gitv. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc hmeiv, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. Gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, ziouc bun mienh taaih zangv diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zuqc mbuo guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv dongh naaiv, hnamv mienh yienc youh baengh orn, maaih hnoi laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux nyouh suonc bun duqv gaax, buangh nzengc yie zungv aamen. Se gorngv Meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai ziouc mbuo guangc mingh. Wuov nyungc ziangh biouv ni, dongh haaix nyungc mienh yaac beiv taux haaix dauh? Zeiz nyei, ziangh biouv nyei mienh nor, mbuo sienx gorngv ninh za'gengh zorc yungz daaih, sienx longx Yesu yaac ziepc zuoqv nyei gan longx Yesu. Wuov nyungc ziangh biouv gitv nyei ndiangx-nquaah se dongh haaix nyungc mienh, beiv taux haaix dauh? Zeiz nyei, mbuo yaac sienx gorngv ziangh biouv gitv nyei mienh nor, yaac fih hnangv nyei ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei sienx Yesu, yaac duqv zorc yungz daaih nyei mienh fih hnangv nyei, fai siang-yungz daaih nyei mienh fih hnangv nyei. Hnangv naaiv ziangh biouv nyei mienh caux ziangh biouv gitv nyei mienh eix leiz aav lamh fih hnangv aqv. Se ninh mbuo i nyungc mienh fai i dauh mienh yietc zungv yaac duqv zorc yungz jiex nyei mienh fai siang-yungz jiex nyei mienh, yietc zungv jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, yietc zungv maaih hnyouv ceix Ziouv Yesu nyei jiu-baang, hnamv jiu-baang doic, caux jienv jiu-baang doic zoux Ziouv Yesu nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac nor, dongh ziangh biouv nyei hmei nquaah, se gorngv daav liuz ninh nyei dueiv nor, aengx ziangh biouv gauh gitv. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv hnangv naaiv nor, ziangh biouv nyei hmei nquaah maiv daav dueiv nor, wuov diuh hmei nquaah ziouc maiv haih ziangh biouv gauh gitv aqv. Se laaix ninh maiv bun daav hmei nquaah wuov dauh Ziouv daav ninh nyei dueiv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ziangh biouv wuov dauh mienh se zorc yungz daaih aqv. Ninh hnamv Tin-Hungh, zoux ziex nyungc weic fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo Giduc mienh mbu'ndongx. Mv baac maaih camv nyungc nyei ninh maiv oix bun Ging-Sou zorc ninh nyei maengc. Maaih camv nyungc nyei yiem ninh nyei maengc maiv horpc maiv nzueic nyei jauv, mienh muoz-doic, jiu-baang doic caux ninh juangc zoux gong nyei mienh oix kuinx ninh, mv baac ninh maiv zipv. Eix leiz se ninh maiv nangc oix zatv ninh ganh njiec. Maaih nyungc baav jauv jiu-baang doic buatc maiv horpc maiv nzueic yiem ninh nyei maengc. Mv baac jiu-baang doic kuinx ninh, ninh yaac maiv zipv. Ninh laaic duqv ninh gauh guai ganh dauh, laaic duqv ninh zoux nyei gauh horpc ganh dauh zoux nyei. Naaiv se dongh nyungc-nyungc mbuo maiv oix zorc yiem mbuo nyei maengc nyei jauv, se dongh mbuo maiv bun mbuo nyei Ziouv daav mbuo nyei dueiv wuov aqv. Naaiv nyungc mienh nyei maengc se ziangh biouv nyei mv baac maiv gitv. Mv baac dongh ziangh biouv gitv wuov diuh hmei nquaah se ninh maiv maux maiv ceng-hlo, horpc zuqc nyiemc zoux faix nyei ziangh hoc ninh yaac nyiemc zoux faix. Ninh nyei maengc haaix norm dorngx maiv horpc maiv nzueic, horpc zuqc zorc nyei dorngx nor, ninh yaac a'hneiv zipv mienh zorc, yaac a'hneiv zipv mienh kuinx nyei waac. Hnangv naaiv dongh ninh nyei maengc maiv nzueic nyei dorngx, ninh bun mienh zorc liuz, mienh ziouc buatc ninh nyei maengc aengx gauh nzueic, gauh kuh taaih ninh, gauh sienx duqv ninh. Weic zuqc ninh bun mienh zorc liuz ninh nyei maengc, ninh nyei maengc aengx gauh zuangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh ziangh biouv gitv, dongh a'hneiv bun ninh nyei Ziouv daav ninh nyei hmei nquaah dueiv liuz aengx ziangh biouv gauh gitv wuov nyungc hmei nquaah aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah dueiv nor. Naaiv ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo jaa bun Ging-Sou zorc mbuo, mbuo nyei maengc jaa ziangh Ziouv Yesu nyei biouv gitv. Weic zuqc mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, haiz mienh zunh doz nyei waac, haiz mienh dorh Ging-Sou kuinx mbuo nyei waac, mbuo ziouc dorh daaih ei jienv zoux. Maaih deix mbuo gapv zunv juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv taan Ging-Sou nyei eix leiz bun mbuo hiuv liuz, mbuo ziouc dorh daaih ei jienv zoux. Maaih deix nziex mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei jiu-baang doic dorh Ging-Sou nyei waac daaih taan mbuox mbuo yaac kuinx mbuo. Mbuo haiz liuz hiuv liuz, mbuo ziouc dorh daaih hoqc ei jienv zoux. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh maaih nyungc zeiv longx, ninh mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou zoux nor, mbuo ziouc dorh ninh mbuo nyei jauv, dorh ninh mbuo nyei maengc daaih zuotc jienv zoux. Se gorngv mbuo jaa hnangv naaiv zoux jienv mingh nor, mbuo nyei maengc jaa ziangh Ziouv Yesu nyei biouv gitv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov baeng normh muangx longx yaac jangx longx oc. Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh. Buoqc dauh ziouc ziangh biouv gitv. Yaac fih hnangv nyei, tov mienh muoz-doic baeng norm muangx longx yaac jangx longx oc. Yiem Ging-Sou wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo leih nqoi Ziouv Yesu nor, mbuo zungv zoux maiv cuotv haaix nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai ziouc buoqc guangc mingh. Mbuo hnangv haaix nor haih bun Ziouv Yesu nyei waac fai Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei hnyouv fai daav mbuo nyei maengc, ziouc bun mbuo nyei maengc haih ziangh Ziouv Yesu nyei biouv gitv? Maiv ziangh biouv nyei a'ngunc nquaah se beiv taux nyungc-nyungc maiv lamh longc, nyungc-nyungc maiv benx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hoqc nqoi hnyouv bun Ging-Sou nyei waac tengx mbuo japv, tengx mbuo saax nzengc yietc zungv maiv lamh longc, maiv benx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Hnangv Ziouv Yesu nyei waac yiem Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh muangx Ziouv Yesu nyei waac, wuov dauh ziouc hnangv guai nyei mienh gomv biauv yiem domh la'bieiv-baengh gu'nguaaic nor, domh nziaaux buonc yaac maiv mbaang, domh wuom daaih guaatv yaac maiv waaic. Mv baac se gorngv haaix dauh haiz liuz Ziouv Yesu nyei waac fai Ging-Sou njaaux nyei waac yaac maiv ei jienv zoux nor, hnangv yietc dauh mienh hngongx nyei gomv biauv yiem sai-ziou ndau, domh wuom daaih guaatv yaac waaic, domh nziaaux daaih buonc yaac mbaang. Se gorngv mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo ziouc longc nzengc hnyouv longc nzengc qaqv, hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jienv mingh nor, mbuo ziouc bun Ziouv Yesu daav mbuo nyei dueiv, mbuo aengx haih ziangh biouv gauh gitv. Ging-Sou njaaux mbuo tongx nimc diex maac. Mbuo haiz liuz ziouc jiez gorn hoqc zoux longx bun die bun maa. Mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo taan bun ninh mbuo longc. Se gorngv mbuo corc caux mbuo nyei die mbuo nyei maa juangc biauv yiem nor, mbuo ndorm muonz zoux longx bun ninh mbuo, zouv lai zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Se gorngv mbuo haiz Ging-Sou njaaux maiv dungx gorngv doqc mienh, mbuo ziouc jiez gorn hoqc guangc gorngv doqc mienh nyei jauv. Naaiv se mbuo bun Ziouv Yesu nyei waac daav mbuo nyei hmei nquaah dueiv. Jiex mingh mbuo yaac haiz Ging-Sou njaaux maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo haiz liuz mbuo ziouc hoqc guangc gorngv waac-huv yaac hoqc guangc gorngv-baeqc nor, naaiv se mbuo bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei hmei nquaah dueiv aqv. Jiex mingh mbuo aengx haiz Ging-Sou gorngv maiv dungx hienx auv, maiv dungx hienx nqox, maiv dungx nziaauc sieqv, maiv dungx nziaauc dorn. Se gorngv meih mbuo haaix dauh hienx auv hienx nqox nyei mienh, fai haaix dauh nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei mienh, meih mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, meih mbuo ziouc guangc hienx auv hienx nqox nyei jauv yaac guangc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv nor, naaiv se dongh mbuo bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei hmei nquaah dueiv wuov aqv. Jiex mingh doic zuqc mbuo yaac haiz Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx mauv zinh mauv nyaanh, maiv dungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. M'nziex doic zuqc mbuo maaih deix zoux saeng-eix mienh, maaih deix zoux liangx-ndeic zuangx gaengh zuangx maaic. Mbuo ih hnyangx zoux saeng-eix fai zuangx ga'naaiv maaiz maaic, ziouc zornc duqv yietc waanc zinh, mbuo ziouc haiz longx hnyouv haic aqv. Mbuo zornc duqv yietc waanc se gaux mbuo maaiz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx longc, gaux maaiz mbuo nyei lui-houx zuqv, gaux maaiz mbuo qiemx nyei nyanc hopv caux mbuo nyei jaa-dorngx aqv. Mv baac mbuo corc maiv buangv hnyouv. Mbuo hnamv jienv dieh hnyangx mbuo oix zoux ndeic gauh jangv. Mbuo hnamv jienv dieh hnyangx mbuo oix jaa saeng-eix gauh hlo. Zoux gau yietc hnyangx duqv i waanc buo waanc, mbuo yaac maiv buangv hnyouv maiv buangv eix. Zoux gau mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh, maiv fu-sux Tin-Hungh, maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv baac zunc mbuo saeng-eix nyei jauv, zunc mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Mbuo haiz zoux saeng-eix lorz zinh nyaanh gauh jienv lorz Tin-Hungh, haiz zuangx mbuo nyei ga'naaiv maaiz maaic gauh jienv lorz Tin-Hungh nor, naaiv se dorngc mi'aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haiz Ging-Sou njaaux gorngv, maiv dungx mauv zinh nyaanh, maiv dungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo zoux saeng-eix yaac maiv dorngc, mbuo zuangx ga'naaiv maaiz maaic yaac maiv dorngc. Dorngc nyei dorngx se laaix saeng-eix nyei jauv baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Laaix mbuo zuangx ga'naaiv maaiz maaic baeng mbuo leih Tin-Hungh go, naaiv se dorngc aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh cingx daaih oix zuqc faix fim, oix zuqc nyau longx Ziouv Yesu, maiv dungx bun mbuo ganh leih Ziouv Yesu go. Mv baac bun Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc. Jiex mingh cingx daaih taux mbuo zoux saeng-eix, zoux liangx-ndeic nyei jauv nor, naaiv se dongh mbuo bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei hmei nquaah dueiv aqv. Eix leiz se mbuo haaix zanc zoux saeng-eix yaac duqv, haaix zanc zoux mbuo nyei liangx-ndeic yaac duqv. Mv baac da'faanh taux mingh zoux leiz-baaix, mingh buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, da'faanh taux zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc nor, mbuo ziouc guangc jienv mbuo nyei saeng-eix, guangc jienv mbuo nyei liangx-ndeic mingh aqv. M'daaih hnangv Yesu heuc Matv^taai caux Yesu heuc Yo^han mbuo daaih zoux ninh nyei sai-gorx nor, ninh mbuo liemh zeih guangc jienv ninh mbuo borngz mbiauz nyei mungz. Matv^taai liemh zeih guangc ninh siou nzou nyei gong ziouc gan jienv Ziouv Yesu mingh aqv. Maaih deix nziex mbuo maiv zeiz mauv zinh mauv nyaanh, mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo zoux saeng-eix yaac wangc, zoux liangx-ndeic yaac wangc. Se gorngv hnangv naaiv yaac za'gengh longx haic. Mbuo ziouc maiv la'kuqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Mbuo ziouc dorh deix mbuo zornc nyei zinh nyaanh daaih bun bieqc jiu-baang weic bun jiu-baang maaih qaqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Ging-Sou njaaux mbuo maiv dungx hopv diuv nquin. Se laaix diuv nquin daaih ziouc zoux waaic sic. Weic naaiv mbuo ziouc guangc hopv diuv nyei jauv, weic bun mbuo maiv hopv diuv nquin zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv se bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei dueiv. Se gorngv mbuo haiz Ging-Sou njaaux maiv dungx zoux zaqc, se gorngv doix zuqc mbuo zoux zaqc nyei mienh, mbuo ziouc jiez gorn guangc maiv zoux zaqc mingh wuov douc aqv. Naaiv se mbuo bun Ging-Sou nyei waac daav yiem mbuo nyei maengc maiv ziangh biouv nyei hmei nquaah dueiv. Se gorngv mbuo haiz Ging-Sou gorngv heuc mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, heuc mbuo taaih ganh dauh, mbuo ziouc hnangv naaic hoqc zoux jienv mingh. Naaiv se mbuo bun Ging-Sou nyei waac daav mbuo nyei dueiv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Dingc mienh nyei zuiz mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Dingc mienh nyei zuiz nor, yie hnamv daaih maaih deix se hnangv naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo zungv maiv hiuv duqv mienh za'gengh zoux dorngc fai maiv dorngc, mv baac mbuo laaic ninh mbuo, mbuo ziouc gorngv ninh mbuo dorngc mi'aqv. Bun yie bieqc hnyouv nor, naaic se dingc mienh nyei zuiz. Maaih deix mienh zungv mv pienx mbuo, mv baac mbuo laaic duqv mienh pienx mbuo nyei ga'naaiv, mbuo ziouc gorngv ninh mbuo pienx mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo maiv pienx mbuo laaic dorngc nor, naaic se dingc mienh nyei zuiz aqv. Maaih deix mienh caqv-bouc gorngv dorngc waac bun mbuo, mbuo ziouc laaic duqv mienh mangc mbuo maiv jiex, mienh baac baac gorngv doqc mbuo. Mbuo ziouc funx dingc mienh mangc mbuo maiv faaux mueic, baac baac zoux doqc bun mbuo hnangv. Mienh daaih tov zuiz bun mbuo, mbuo yaac maiv guangc. Mbuo ndongc haaix yaac laaic dingc gorngv mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mienh zoux doqc bun mbuo hnangv. Se gorngv mienh nyei hnyouv maiv hnangv naaic, mv baac mbuo laaic dingc mienh nor, mbuo ziouc dingc mienh nyei zuiz aqv. Se gorngv doix zuqc jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnangv nor laaic mienh nor, mbuo haiz Ging-Sou njaaux gorngv maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Mbuo ziouc ei jienv Ging-Sou zoux, maiv dungx la'guaih laaic mienh. Cuotv liuz mbuo za'gengh hiuv duqv dingc nyei, mbuo yaac maaih zorng-zengx nyei nor, wuov nzunc mbuo m'daaih oix laaic yaac duqv nyei. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih jaa ziangh Ziouv Yesu nyei biouv gitv. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih jangx jienv. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, Ziouv Yesu yaac njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor.